Tutan cu mai soup le tisik anhnah pawl ei ṭi dingin kan chuang hna lai. A pakhatnak ah alu kha hiti pungsan in hin a ngan nawn in hin kan ah hna lai. Cun kazer timi carrot zong kha alu he aa ngaw tein kan ah hna lai. Cun tisa kan tlawhter le mah a tlokmi ah khan alu kha a dang tein kan so lai. Cun alu kha a hmin tikah khan a zutmi pakan ah a hang zet dingin alu kha a dang tein kan chuah hna lai. Cun mah alu kan sonak ti ah khan kazer hi kan so ṭhan hna lai. A hmin tikah khan pakan dang tein a zut khomi pakan in khan a hang zet dingah a dang tein kan chiah ṭhan hna lai. Cun kazer le alu a hminmi kha um pakhat ah kan fonh ṭhan hna lai i kan cawh hna lai. Zeidah kan ṭamhnak lai ti si ahcun cite le black pepper le olive oil kan cawh hna lai i cun ṭha tein kan cawh dih hna lai i kan chiah chung lai. Atu cu roasted veggies timi kan tuah hna lai i mah ca a herhmi cu bailep, cun capsicum, thingmak phek le cun piat. Piat hi paih lo awk ṭha lo si. A hmuiter tuk, a thaw tuk. Cun pawrpawhlok khayan chinti ti zong in kan auhmi kha mah pungsan in hin kan ah hna lai i cun kan paih chih hna lai. Cun black pepper, cite, cun mah vialte kha pakan kuar nganpi ah kan cawh dih hna lai. Mah dih in cun ukang kha kan linh hna lai i ukang a linmi ah khan chiti toih ti loin duhsah tein kan reu hna lai. Mah cun olive chiti zong kha na toih chih lai. Ukang ah toih loin mahka hin tlawmpal te na toih cia lai. Na duhmi chiti paoh hman khawh si. Hitihin ṭha tein na cawh dih hna lai. Ukang kan linh hna lai i titi khin tlawmpal tete in kan reu hna lai. Kan rawh lai kan ti lama kan reu lai kan ti lama. Mah hin zei bantuk ukang paoh hman khawh dih si. Na duhmi ukang phun paoh hman khawh si. Kanmah zong hin meh kan kionak mi ukang ka hman. Khan mei a lin takmi ah khan duhsah tein tlawmpal tete in na reu lai. Tlawmpal tete in na reu lo si ahcun a hang kha a chuak dih lai i mah kha a ṭha lo. Tlawmpal tein kan reu i a lin tukmi ah kan reu tikah khan duhsah tein a khu tu in khan a hang kha a kai dih i mah tikah khan a hmui i a thaw. A hmui bak. Piat hrimhrim nih hin a hmuiter tuk. Titi mah tluk hrawng a hmin ah hin cun chuah a za cang i te khin duhsah tein um chungah kan chuah lai. Atu cu pumpkin soup timi mai tihang kan chuang hna lai. Mai kha na cheu lai i tite hin a hmin tiang na buh lai. Cun piat kha chiti in hmui lakin na reu lai. Na duh ahcun khachuan zong paih chih khawh a si. Kei tu cu piat lawng ka reu. Cun a hmin ciami mai kha a hang he rialnak seh in na rial lai. I seh a um lo zongah khan a poi lo. Kutin man cikcek in nawn khawh si ko. Asilo hmanh ah sum le sum khal in phomh khawh si. I piat zong kha mati khan seh in maw sum le sum khal in he maw na phomh chih lai, na rial chih lai. Cun chiti tu hi cu hrial khawh chungin hrial i zuam. Mah mai soup hi ngandamnak caah a ṭha tukmi si. Cun kan rial dih hnuah khan black pepper, cite, cun cawhnuk khammi kan ti lai cu thickened cream tiah an ti i mah cucu kan paih chih hna lai. Thickened cream paih lo zongah zeihmanh a poi lo i a thawt hmanh a thaw deuh paih loin khan cun ṭha tein na cawhpiak lai i tucu din khawh si cang. Kan chuan ciami rawl vialte he khan tete hin pakan ah dawh takin kan suah hna lai i pawngmawng le mai soup he thaw taktak in kan ei hna lai.